Hoy en Coffee Letras, poemas de Pablo Neruda. Pido silencio. Ahora me dejen tranquilo, ahora se acostumbren sin mí. Yo voy a cerrar los ojos y solo quiero 5 cosas, 5 raíces preferidas. Una es el amor sin fin, lo segundo es ver el otoño. No puedo ser sin que las hojas vuelen y vuelvan a la tierra. Lo tercero es el grave invierno, la lluvia que amé, la caricia del fuego en el frío silvestre. En cuarto lugar, el verano redondo como una sandía. La quinta son tus ojos, Matilde mía, bien amada. No quiero dormir sin tus ojos, no quiero ser sin que me mires. Yo cambio la primavera porque tú me sigas mirando. Amigos, eso es cuanto quiero, es casi nada y casi todo. Ahora si quieren se vayan. He vivido tanto que un día tendrán que olvidarme por fuerza, borrándome de la pizarra. Mi corazón fue interminable. Pero porque pido silencio, no crean que voy a morirme. Me pasa todo lo contrario. Sucede que voy a vivirme. Sucede que soy y que sigo. No será, pues, sino que adentro de mí crecerán cereales. Primero los granos que rompen la tierra para ver la luz. Pero la madre tierra es oscura, y dentro de mí soy oscuro. Soy como un pozo en cuyas aguas la noche deja sus estrellas y sigue sola por el campo. Se trata de que tanto he vivido que quiero vivir otro tanto. Nunca me sentí tan sonoro, nunca he tenido tantos besos. Ahora, como siempre es temprano, vuela la luz con sus abejas. Déjenme solo con el día, pido permiso para nacer. El amor, la tierra. La tierra verde se entregaba a todo lo amarillo, oro, cosechas, terrones, hojas, grano. Pero cuando el otoño se levanta con su estandarte extenso, eres tú la que veo. Es para mí tu cabellera la que reparte las espigas. Veo los monumentos de antigua piedra rota, pero si toco la cicatriz de piedra, tu cuerpo me responde. Mis dedos reconocen de pronto, estremecidos, tu caliente dulzura. Entre los héroes paso recién condecorados por la tierra y la pólvora, y detrás de ellos, muda, con tus pequeños pasos, ¿eres o no eres? Ayer cuando sacaron de raíz, para verlo, el viejo árbol enano, te vi salir mirándome desde las torturadas y sedientas raíces. Y cuando viene el sueño extenderme y llevarme a mi propio silencio, hay un gran viento blanco que derriba mi sueño y caen de él las hojas. Caen como cuchillos sobre mí desangrándome, y cada herida tiene la forma de tu boca. Soneto 13. La luz de tus pies sube a tu cabellera. La turgencia que envuelve tu forma delicada no es de nácar marino, nunca de plata fría. Eres de pan amado por el fuego. La harina levantó su granero contigo y creció incrementada por la edad venturosa. Cuando los cereales duplicaron tu pecho, mi amor era el carbón trabajando en la tierra. Oh, pan tu frente, pan tus piernas, pan tu boca, pan que devoro y nace con la luz cada mañana. Bien amada, bandera de las panaderías. Una lección de sangre te dio el fuego. De la harina aprendiste a ser sagrada, y del pan el idioma y el aroma.
Oda al amor. Amor, hagamos cuentas. A mi edad no es posible engañar o engañarnos. Fui ladrón de caminos, tal vez, no me arrepiento. Un minuto profundo, una magnolia rota por mis dientes y la luz de la luna celestina. Muy bien, pero ¿el balance? La soledad mantuvo su red entretejida de fríos jazmineros, y entonces la que llegó a mis brazos fue la reina rosada de las islas. Amor, con una gota, aunque caiga durante toda la nocturna primavera, no se forma el océano, y me quedé desnudo, solitario, esperando. Pero he aquí que aquella que pasó por mis brazos como una ola, aquella que solo fue un sabor de fruta vespertina, de pronto parpadeó como una estrella, ardió como paloma, y la encontré en mi piel, desenlazándose como la cabellera de una hoguera. Amor, desde aquel día todo fue más sencillo. Obedecí las órdenes que mi olvidado corazón me daba, y apreté su cintura, y reclamé su boca con todo el poderío de mis besos. Como un rey que arrebata con un ejército desesperado una pequeña torre donde crece la azucena salvaje de su infancia. Por eso, amor, yo creo que enmarañado y duro puede ser tu camino, pero que vuelves de tu cacería y cuando enciendes otra vez el fuego, como el pan en la mesa, así, con sencillez, debe estar lo que amamos. Amor, eso me diste. Cuando por vez primera ella llegó a mis brazos, pasó como las aguas de una despeñada primavera. Hoy la recojo. Son angostas mis manos y pequeñas las cuencas de mis ojos, para que ellas reciban su tesoro, la cascada de interminable luz, el hilo de oro, el pan de su fragancia, que son, sencillamente, amor, mi vida. Mi voz para los poetas. Poema 7. Inclinado en las tardes tiro mis tristes redes. Inclinado en las tardes tiro mis tristes redes a tus ojos oceánicos. Allí se estira y arde, en la más alta hoguera, mi soledad que da vueltas los brazos como un náufrago. Hago rojas señales sobre tus ojos ausentes, que olean como el mar a la orilla de un faro. Solo guardas tinieblas, hembra distante y mía. De tu mirada emerge a veces la costa del espanto. Inclinado en las tardes echo mis tristes redes, a ese mar que sacude tus ojos oceánicos. Los pájaros nocturnos picotean las primeras estrellas que centellean como mi alma cuando te amo. Galopa la noche en su yegua sombría, desparramando espigas azules sobre el campo. Las furias. Tú venías. No me has hecho sufrir, sino esperar. Aquellas horas enmarañadas, llenas de serpientes, cuando se me caía el alma y me ahogaba, tú venías andando, tú venías desnuda y arañada, tú llegabas sangrienta hasta mi lecho, novia mía, y entonces toda la noche caminamos durmiendo, y cuando despertamos eras intacta y nueva, como si el grave viento de los sueños de nuevo hubiera dado fuego a tu cabellera, y en trigo y plata hubiera sumergido tu cuerpo hasta dejarlo deslumbrante. Yo no sufrí, amor mío, yo solo te esperaba. Tenías que cambiar de corazón y de mirada, después de haber tocado la profunda zona de mar que te entregó mi pecho. Tenías que salir del agua pura, como una gota levantada por una ola nocturna. Novia mía, tuviste que morir y nacer. Yo te esperaba. Yo no sufrí buscándote.
Sabía que vendrías, una nueva mujer con lo que adoro de la que no adoraba, con tus ojos, tus manos y tu boca, pero con otro corazón que amaneció a mi lado, como si siempre hubiera estado allí para seguir conmigo para siempre. Poema 10. Hemos perdido aún este crepúsculo. Hemos perdido aún este crepúsculo. Nadie nos vio esta tarde con las manos unidas, mientras la noche azul caía sobre el mundo. He visto desde mi ventana la fiesta del poniente en los cerros lejanos. A veces, como una moneda, se encendió un pedazo de sol entre mis manos. Yo te recordaba con el alma apretada de esa tristeza que tú me conoces. Entonces, ¿dónde estabas? ¿Entre qué gentes? ¿Diciendo qué palabras? ¿Por qué se me vendrá todo el amor de golpe cuando me siento triste y te siento lejana? Cayó el libro que siempre me toma en el crepúsculo, y como un perro herido rodó a mis pies mi capa. Siempre, siempre te alejas en las tardes, hacia donde el crepúsculo corre, borrando estatuas. Coffee Letras, literatura con voz de mujer.